Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen iffren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen ad as-teslem. Ihi, anṣuf yis-wen ɣer TV Web Kabyle. Azul fell-awen akken ma tellam, s yisem n Belɛid Beɣanis akked terbaɛt Tiɣri Uẓar et l'association Ça Sonne Grave, nebɣa ad wen-d-nini tanemmirt mi d-terzam s waṭas yid-wen ɣer tmeɣra-yi, di tzeqqa, le centre d'animation curial. Voilà, c'était une belle réussite, un super moment. Merci pour votre chaleur, pour votre émotion, votre présence tout court. Aseggas ameggaz, aseɛdi, amerbuḥ, aṭas n talwit, u aṭas n tayri, u aṭas n lmusiqa neɣ aẓawan. Ar timlilit. Isem n l'association-nwen? Ça Sonne Grave, donc, s yisem daɣen n tdukli, u tiddukla Ça Sonne Grave, ad wen-d-nini tanemmirt. Nessaram, donc, s yisem n l'association Ça Sonne Grave, ad wen-d-nini tanemmirt. Tiddukla-agi, nessaram ad tessaweḍ aẓawan ɣer umkan yelhan, ad t-id-terr ɣer umkan yelhan, u ad tɛiwen les musiciens, les chanteurs, widak i yebɣan ad lemden un instrument de musique, diɣen, on va essayer d'aider au maximum les musiciens et les artistes à concrétiser leurs projets. Et j'espère que vous serez nombreux à nous soutenir. À très bientôt. Merci. Saḥit. Tout le monde, azul fell-awen tikkelt nniḍen. Je suis pas très pro en matière de discours, mais du fond du cœur, je suis très content de vous voir. Akken ma tellam dagi, akken ma tellam. Et puis, ssarameɣ-awen ad yebdu useggas akken ilaq, xir useggas iɛeddan. Et puis, bonne année, meilleurs vœux, et aseggas ameggaz. Iḥḍer-d rrwaḥ n rruḥ, taɣellist gar ifassen. Qqimet a leḥbab d sslama, a widak i ɣ-iḥemmlen. Tiḥdayin, ay imezdaɣ tiwlawin, azul merra fell-awen, azul merra fell-awen. Ur ẓrin d acu d-wwin, tebda aɣ-yawin, wanda ara ffɣent wallen, wanda ara ffɣent wallen. Imi ur ten-ssufuden, bɣiɣ ad nesweɣ yid-wen lfeɛl n Ṛebbi. Ay uččičči. Amek ara ṣebreɣ fell-am? Tanemmirt a Lexḍer, kečč mi d-tusiḍ déjà. Tanemmirt akk i wid d-yusan, ça fait vraiment plaisir. C'est pas évident, xaṭer ur nesɛi ara lweqt bac ad nheggi i tmeɣra n wass-agi. Mais l'expérience akked Tiɣri Uẓar telha mliḥ, en plus parce que ḥemmleɣ acu xeddment, yerna ḥemmleɣ le style-nsent, neɣ la poésie xeddment, le rythme, la musique-nsent, et puis lɣaci, usan-d lɣaci ur nerǧi ara, quoi, ça fait vraiment plaisir. Et puis tanemmirt encore une fois i le public, et tanemmirt-nwen i kenwi, et puis ssarameɣ-awen aseggas amerbuḥ, yennayer amerbuḥ, aseggas ameggaz, voilà. Tanemmirt-ik, afud igerrzen i keččini, ar tikkelt nniḍen gma. Tanemmirt. Mselxir akk fell-awen. Azul fell-awen. Deg Rebbi, ncallah, d aseggas amerbuḥ, yennayer amerbuḥ, ulamma c'est à 2 jours avant déjà, mais ncallah d lxir. Voilà, d lxir i d-itteddun, akken qqaren. Merci d'être là. Kkseɣ leḥzen i wul-iw bezzaf yuḍen. Tajmilt a Rebbi, lejnan yegra-d afriwen. Ttreɣ-k a Rebbi, ay agellid amawal. Ttreɣ-k a Rebbi, ay agellid amawal. Ɣriɣ ar tegnaw, terra-d lqudra s wawal. Ɣriɣ ar tegnaw, terra-d lqudra s wawal. Kemmel-as deg lferḥ, yemmi-s lǧid mi yuklal. Kemmel-as deg lferḥ, yemmi-s lǧid mi yuklal. Ruḥ, ruḥ, mi tmuger ruḥ, ruḥ. A mmi-s n lǧid fi ssaḥa, a mmi-s n lǧid fi ssaḥa. Lukan d lmut ay axir, wala mi k-ǧǧiɣ ruḥeɣ. Wala mi k-ǧǧiɣ ruḥeɣ. Mi tmuger ruḥ ddin. Yenɣan aznazul amelul. Mačči d izlan ay ihwan, ya la ya la la la. Lmeḥna yegzem aksum. Aql-i ɣef yiri n lebḥer. Ya la ya la la la. Yeggumma ad yi-d-yas yiḍes. Iẓri-w yeɣleb leḥmali. Ya la ya la la la. Yenɣan aznaz ameɣras. Mačči d izlan ay ihwan, ya la ya la la la. Lmeḥna yegzem iɣes. Ya Allah, Allah, yemma, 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 yemma. Ya nekk ǧǧan wayetma. Azul fell-ak a Malik. Azul fell-ak a Lexḍer. Ça fait plaisir, on a passé une belle soirée, tout ça. Il y a du monde vraiment qui écoute la musique. Ça veut dire, on dit, neɣ mebruk, neɣ bon, neɣ bon Yennayer nwen akkit, nekkni s Leqbayel, espérons ad ilint toujours des soirées am tigini. Voilà, ad nemlil di teswiɛt lxir, à bientôt, inchallah. Je souhaite à tous Leqbayel-nneɣ Yennayer amerbuḥ, d'accord ? Allez, merci. Ruḥ a Malik, ruḥ! Imaziɣen! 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 Ur yettruẓ ur ikellu. Imaziɣen! Ad nerzu ala lekla! Imaziɣen! Ur yettruẓ ur ikellu. Tecfiḍ ay itbir, tecfiḍ asmi nemlal ɣer lḥemmam. Tenniḍ-iyi a gma fudeɣ, wwiɣ-ak-id ṛṛumman. Ma d tura texdaḍ-iyi ay afrux, tettaḍsaḍ deg-i qessama.